sekarang kita berada di Riam Marum. Nah, setelah ini kita akan melanjutkan perjalanan kembali untuk menyusuri aliran Riam ini. Kita barusan menemukan lokasi yang tepat untuk mendirikan tenda.
posisinya masih berantakan karena kita masih proses masak. Nanti kita akan rapikan kembali setelah kita selesai masak. Selanjutnya kita menggoreng tempe. Kacang kita sudah matang,